Ano tayo? Ano sabdo? Ano banyak website? Nako? Harganin jagat makabya. Nimulog malubukan sa ginawanan Marco ako. Yang Marco dito ako tayo. Bon! Nimulog malubukan ka ng tapos pati. Yun! Napayaan tatar mo ko kayo. Sampun situ kalau mudun mari kadang buat dengan maksi kita. Maka gue sekesuan mereka nggak kasih orang jaga kian.
angin kan, gas angin. Yo lah pasang.
Iya, belum kesalahan satuan. Thank you.